Vothatlangso PS angkang Amro ahavar along kedo Rosing Narpi pu abangpi keduk ajoine kedamtang achiklo Ramsing Rongphar chongthui chobai pen inut a-Bihari along lolun plotsi Tamil Nadu along palidam rok ajoksi circus along sai paklemdunlo. Seta circus along bainong kipiji ke aphi alamlo. Rosing Narpi aphan circus along perform dun thekthe pulote areng ahu kepaso kechok ketheng kachechak un-esi bangso abirta ahem nangchepalilo. Athe alangli hadak pen chevang thekthedetlo. Aphi Delhi along inut ning keme abangphu Sarklim Timung aphan contact si alangli ta methang a-Karbipi kesung thektiklo pu chinghon chijinsosi methang atangka hijik damsi Rosing Narpi aphan alangli kedo adim pen 174 kilometer Tamil Nadu along ridamlo. Lapen long ta longdamlo. Laso video ke akimi video kali de lake. Akimi video kali lake abana video, like 2023 December. December chiklo lo update abangke 26, 27 pensi lakha ponpo he. 26, 27 to 13, 14 January 2024. Laso angbong along alam, laso angbong along a video lake. Laso video ne repost ingtungte ahokpet ke hadi, ne laso video repost ingtungte lapente ne methang private Facebook along ne chivan ingtungte. Kopi pulo pulotangte Karbi Anglong a-council lapen kethe keding atum aphan ning kachethe. Laso ajoine lo. Athema arnisi ako ke laso video ke chethang phunlo Karbi Anglong atok ano pen chenglo. Jiman kebi kethe atum an ke sob chinilo, theklonglo laso video, langlonglo. Anchot kelang News Fast Karbi Anglong a news channel ahin pen sitame council an nangpalepilo, council asor aphan nangthanpilo, lapente ya kethe keding CM, EM atum along an nangpalepilo. Di? Lasi ahok lo, Delhi pen Tamil Nadu, lapen Tamil Nadu to Pondicherry an kedam laso asopi aphan kangthumdun, lapen Pondicherry pen dak Tamil Nadu vang-et pen ha emethang arong an pacheleng thor akerapdun akangthum dam abangphu ke neli henlo. Neli non puta madu handa chethanthe, nangchini atum nangchini hede enta. Non puta madu handa chethanthe lapente ne methang private Facebook along ta ne chipost te. Anchot kelang hala News Fast Karbi Anglong a news channel atum aphanta ne photo pidunde, lapente ne methang amohor chepaklangdunde, lapente video kadokave ta ne pidunde. Athema nening matha lason jat ho, je inut monit kesung ahut akerap ke social media hoivek ting enang ne. Ini aklong pen akerap henlo, kerap henlo ko. Halaso ning chematha ajoine ne methang tangka do-an dorchit aphan neli budget ponlo. Ingthum damlo, Delhi pen Tamil Nadu vanglo, Tamil Nadu pen Pondicherry damlo. Ako Pondicherry pen dak Tamil Nadu a distance ke 175 ne 180 kilometer ne dolang. Sitame laso anong ke ingthum damlo, ako vanlongledet pensi chevangthujuilo Tamil Nadu, ako Tamil Nadu pen adap chedamthusi hadak ingthum damthulo, hasusi kevanthulonglo, lasi four time lo itum. Anke poisa abang include lo. De, ahok lam ke de. Lasi tangka abang include lo, halaso ahut anke ne methang tangka ko-an ma kedo an ke chehijik lap to. Lasi kedorde si ne bang alongsi kechoramthu. Chethan therak re de. Hamren asor, amen di pupulo he, Hamren asor a-osopi alongsi ne 7000 atangka keram. Lasi halaso 7000 tangka neli ram-et pen room bhara tame neli pilonglo, lapen kecho jun apreng tame neli pilonglo, sitame hem kevangji aphan ba ako dordedetlo. Lasi News Fast Karbi Anglong a-channel atum along neli nang contact thusi alangli pen chingki chethanlo, lapen det akehaipi Violet Beypi along sitame neli nang contact, alangli pen sitame nelitum chingki chethanlo, amatsi alanglitum nangpingkhalo je video isi hini bonai tha, nelitum aphan nang send tha, nelitum Karbi Anglong kethe keding atum along nangpaklangpilo, sorry, nangpaklangpipo anlote halaso tangka pen ebongso aphan vanunde, hem anang thon thonde bong pusi neli aphan nangpu de. Amatsi neli laso alam ateng pen arjusi alangtum aphan video isi hini bonaisi send lo. Amatsi ahok lo, puthot nini aphi ke tangka sika isi hini nangchethaplo. Lasi laso tangka sika isi hini nangchethap konat pen nangtum chini ma? 100% neli ningje dakji, neli 100% neli asime tame neli tang un, lake council poisa ta kali, lake CM EM ta pocket pen poisa ta kali lake. Karbi Anglong keduk la arat atum komat ke auto chevek chot korte joni lake. Sitame a video theklonglo, jinso ong masi hore asap so tame nai send lo de ho, ebong aphan van pamino. Komat abang ke ham chijor chot korte joni lake. Tame asap so ta nai send lo. Komat abang ok chijor chot ko jo a video theklonglo, jinso ongsi van pamino de. Lapente longvok kedam atum, longvok kedam atum sitame alanglitum a-video lahai hui theklong pen itum aphan nangrap dunlo, choro parpiklo ning aklong pen, ekai sita tengnelo. Lapen det Karbi Anglong pen angtan kedo atum, suppose, Hyderabad, Chennai, Kerala, Bangalore, lapen Mumbai, Delhi, lahai kedo atum akorte ingjir atum amen ke ne taram lapu-an kadokave aphan, la sitame choro parpiklo alangtum kerap apoisa, alangtum kerap atangka pensi ebongso aphan neli Tamil Nadu pen ha Diphu rongsopi an neli thon longlo. De. Lasi laso sopi akahani ke ilitum arju pame pulotangte emikri angprupji athe laso sopi ke apet avelo jangre lake. Lapente kilu thektik neli si chinilo, alangli bhara ta bang chongthui chongthai pensi alangliphan kepon. Lasi non an apor ke ningkan isi rai ding an pleng-etlo, council asor pen ta rap melo. Mate council asor kopi pusi laso alam tengedetlo. Neli la, neliphan nangrap-redet pu alam de. Ako neli laso sopi aphan rap nangkok pu alam de ne kipudam kali, lapente council asor neliphan tangka nangpipedet kali. Nangne ne ke council poisa le ne, ne kaisi kecho abang le ne, ha bihek ne council poisa le ne kecho le, nangne ne ke lahai poisa ke. Sitame kopi pusi laso sopi aphan non an ta rap-redetlo. Non apor ke nanglitum nangning chibira o kalang tema. Arleng kethe atum ta rap me, alanglitum, Baithalangso pen ta arleng kethe atum si ke-onglo Karbi Anglong di, komane ke, EM ta do tahai. Lasi lahai atum hai ta chinira alangliphan rap tame. Ako lake neli le kipu alam kalilo, Karbi Anglong kadokave atum ta lasonsi aning hanglo, je laso sopi aphan rap asonte pusi aning hang. De, lasi nangpachini thu le tholo, laso video ke neli repost nangkok mate neli personal Facebook along neli chevan thu nangkok ke lalo, laso a-video neli ako pachini nangtum mane rat atum chini nangpo laso atangka council pen rapdet nangji laso sopi aphan. Halasi neli kari.